Khamashung khangarongwui vang kathai rakachangbing sokhamina. Khikhala jila athumli ningyāng ungsakra. Matthew kapik 5 tuicha 6. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur sorkar kathānli khangachei khuirā khavai kapo maramli Minister Biswajit matheimana da ngahānkahaira. Manipur Police wui shākha thumrada kakathuma Police Raising Day mayonhaira. Chingri khavai yaruiwui katom khami DGP na kasat haira. Laikyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Manipur sorkar kathānli khangachei rākhamarao chānpao khangayao maramli Minister Biswajit na ngahānkada CM ngachei khavai kapo maramli a matheimana jihaira. Forest and Environment, Agriculture, Science and Technology wui Minister Thongam Biswajit na paomibingli kahāng. Leadership khangachei maramla memorandum page 2 misangda media li ngayaoda khalei chiwui information a matheimana. Maram hi 133rd Manipur Police Raising Day ceremony wui thili press kazipli kahāngna. Ithumna theipai, Manipur sorkar kathān ngachei khavai pohaira kaji pao media li ngayao kahaina. Manipur tuishotwui vang ruling wui MLA 19na Prime Minister Narendra Modi li chithi kapivāya. Kala chili Chief Minister N Biren Singh li khuishok khavai poya da chānpao zat kahaina. Pao hi media ngatateidana phongmi kahai athishurda chithi chi leak sāda theikakhuina. Kala chili Assembly Speaker Thongjam Satyavrat Singh, Minister Thongam Biswajit Singh, kala Yumnam Khemchand Singh la shoi kasāli zangda claim sāi. Kala chithi chi yaothang mikasangna da hānga. Kha chithi chi kachangkhat chithāda misanglāka kathā khala theishing kakhui maleiranga. Manipur na shākha thumrada kathum Manipur Police Raising Day mayonda police personnel bingli mayākhangai kala ningkashi phongshok haira. Raising Day khamayon angarān angayei 1st Manipur Rifles Ground, Babupara li khuikada kazip chili Minister Biswajit Singh na maso sāda vāzanga. Biswajit na kahāng, State Police na law and order maintain kasā, kala nishali khangasung ot ngarut khuimi kahai chi commendable sāi. Poppy luiwui vang kharar ngahong sākashimān hi khamkhavai Forest Department mangna mararmana, police wui katom khami darkar sāya da Minister china hānga. Chief Minister N Biren Singh nala police officer kala personnel bingli salam mida, athumna sāmi kahaiwui vang ningkashi eina ngasoda athumwui kaping malung kazangli mayākhangai platform X li phongshoka. Director General Police Rajiv Singh nala police force li mayākhangai phongshoka. Zatra kahai kachāng 18li Manipur na kasaka atam ngaphangrā haira, kha phāsang mamānda khalei theikhuida lei da hānga. Saikorana chingri kahai ningchānga, kha chiwui vang society militarize kasā hi suitā phalungra. Manipur li chingri khavai yarui saikorawui katom khami darkar sāya da DGP china hānga. Yarui kala civil society organization wui katom khami la security forces kateili ngashikta Manipur Police na situation hi mathālāk eina address sākhavai sāda lei da hānga. Kala police na force henda shichinna da kahāng chi mamashungmana da Rajiv Singh na hāngsanga. Ana kahāng, police hi community oriented forces sāda, angaret mazakshi khavai situation wui athishurda ngahānkāya. Force henda shichin sāni kaja mob control kasāli khayon makhalei ruchumnao tarākha sāzi hairara da Rajiv Singh na machānsanga. State tuishot hiwui vang constructive dialogue li sharuk khuikhavai DGP Rajiv Singh na community saikorali pohaira. Manipur Police Raising Day khamayon chiwui akai akha sāda ot ngarut mathāmeithuida kakhui police personnel kala department bingli machutmi. Manipur wui police station mathāmeithui kaji DGP Trophy Imphal West District wui Lamphel Police Station li mihaira. Shanao police officer khani, Sub Inspector L Sarjubala Devi eina Sub Inspector Vashum Meena na mathāmeithui kaji Police Officer Award samphanghaira. National Commissions for Women, NCW wui chairperson sākhavai Vijaya Kishore Rahatkar li kapangsang haira. Rekha Sharma li shinda Vijaya Kishore na NCW wui kachiko chairperson ngasāra. Appointment chi zingkum kathumwui vang ngasāra. Chi mapeiranglakha Rahatkar zingkum 65 kahai akha ngasāmara. Awui tenure ngalāngda haophok haora jiya. Rahatkar wui appointment li ngasoda Ministry of Women's and Child Development na Archana Majumdar li NCW member sāda kapang haira. Vijaya Kishore Rahatkar hi Maharashtra State Commissions for Women wui chairperson la sāsai. Ana chairperson kasā atamli acid attack survivors bingli ngachon khami Sakshama program kala Prajwala da self help groups eina central government scheme ngashit khami program kala shanaowui 24/7 helpline Suhita hikathā program haophok khamili zanga. Rahatkar hi BJP Women Wing President la sāsai. Statehood restore sāmikhavai Jammu and Kashmir Cabinet na Union Sorkar li hāngkhavai tuida khuira. Cabinet kazip chi Chief Minister Omar Abdullah na thānda tarik 17 thang pama. Kala chili ngasanlaga ritawui statehood thāda hanungkhavai khokkha sāda tuida khuihaira jiya. Constitutional mashun reclaim sāda Jammu and Kashmir mibingli ngākmikhavai statehood restore sākhamina khamā kharai haokaphok pheikar ngasāra da official spokesperson na kahāng Hindu pao samphanga. Maram hiwui vang Chief Minister na Prime Minister kala Indian Sorkar li ngasankhavai Cabinet na mayāhaira. Cabinet na ngasanlaga Legislative Assembly Srinagar li ngaphei tarik 4 thang pamkhavai langchin sāhaira. Rongmei pamli komnao mapampaimara da Rongmei Naga Youth Organization Manipur, RNYOM na ngavaohaira. Sothang organization china chānpao kashokli Rongmei jurisdiction li khalei kom saikora pung 24da chishatwui alungli thuikhavai vaomathuihaira. Ichum Kom Kheirap Village Authority na shokthang press chānpao khamili ngasunda RNYOM President Richard Kamei na General Secretary AG Jonah na chānpao hi kashokna. Rongmei youth tarākhana kha chili monolith shunkhavai sāya da Village Authority na claim kasā chi mamashungmana da RNYOM na ngahānkai. Rongmei youth shākhani kathāna chikathā sākhavai Kom ramnaobing chili pailāk eina yuikhuiki kaji otna. Kha Rongmeinaobingna chingri eina pānkhangarum ningchānga da organization china hāngsanga. Kala kha chiwui mi akha tukhuiya da kahāng chi mamashungmana da organization china hānga. Mipā chili awui safety wui vang shanao sanna haikasāna. La naoda mipā chili humanitarian groups grounds eina police station li misangkahaina da RNYOM na hānga. Kom Kheirap Village Authority na mikashok thotrinchān maramlila organization china makhamayā leiya. Kabui Rongmei hi 16th century AD wui eina ram chili leida khaleina. Kala Komna 1917 to 18 atamli rāda Kabui Rongmei Village Chief wui mayākhangai azingli humanitarian group ground eina kha chili pamkhangasakna da organization china kapishoka. Kom community na saklāk kahai, kaphen kala kahat hiwui vang, kala Rongmeibingwui phākhavaiwui vang da RNYOM na Kom saikorali boycott sāra jihaira. Rightful owners na resettlement masāranglakha eina tangda Rongmei jurisdiction li Kom maleipaimana da chishat haira. Jiribam District li khangakap shokluihaira. Pao athishurda aya ngathor pung 5:30 shikhali suspected militants na Borobekra Police Station ngalemli attack sāya. Chili Manipur Police eina Central Forces na ngaruk kada ngathor pung 7 shikha eina tangda ngakapvāya da hānga. Otshot chili mi sākaza pao mashāmana. DIG Rajiv Singh na maram hili ngasunda kahāng, apam kaikhali kakap shokda lei, kha security forces na yangsangda situation control sāda lei, kala mahensangkhavai additional security forces chihohaira da hānga. IT pao athishurda Jiribam District Police na kahāng, ayāwui tuishot chili Meiteinaowui shim kathum mei thotmihaowa. Ara ithumna advertisement akha nganāngarumsa. Ukhrul Town li Happy Living Gospel Festival mayonphok haira. Festival chi aya haophokta Town Hall, Ukhrul District li Happy Living Gospel Festival wui angarān angayei ngatateida khuikāphok haira. Aya gospel concert sāda chili masot khon zangda artist group ngatateidana perform sāhaira. Aja ngashun khalem eina health camp rungmira jidalei. Aja eina thuida magada phangā eina tangda ngazin pung 6li gospel message kala health talk leira. Tarik magada khani eina tarik magada mati thang mental health kala drug abuse workshop rungmira. Gospel festival chili paokaphā khuirākhami eina ngasoda health wui maramli matuimira. Chiwui vang USA li khalei Loma Linda University, California wui evangelist and Professor Dr. James Park, Evangelist Doctor of Pastoral and Studies, Ordained Minister Dr. Paoring Rigui, Pastoral Care and Counselor Dr. Josiah Asensio, Ordained Minister, Hospital Chaplain Pastoral Daniel Akombu, Kelly Peikarek RN, Laura Ninrati RN and MP athum zangra. Hāngda khalei angarān angayei hi Open Door Ministry California, USA na sponsor sāmida Happy Living Gospel Meeting and Festival Committee na makhokmida khaleina. Angarān angayei chili rāzangkhavai yarui saikorali khangahot sādalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur sorkar kathānli khangachei khuirākhavai kapo maramli Minister Biswajit matheimana da ngahānkahaira. Manipur Police wui shākha thumrāda kakathuma Police Rising Day mayonhaira. Chingri khavai yaruiwui katom khami DGP na kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.